Ek zagar mazé fara accílam, zeéñtte Arkanor zomin ziyán asé yían báñgi zargói. Añárar udún maa boináin, juan juan maiyafuain, murar bútottu neeli aiyé de tuáñra dekí, ó musolman ókkol jamaat, tarár sókor faní añárar ze tuáñra dekí, tarár sókor faní eri de félaiye. Tarár kessú gaar mazé hór asé, ar kessú maiyafuaindottún hór nái. Sókor sók de, ó musolman ókkol jamaat, ín onozzer fua, ín Arkanor zominor mazé ze hosto aiyé de onozzer fua ar boin. Ó musolman ókkol jamaat, añára ze tuáñra sáñte sáñte tarare dekí. Ó musolman ókkol jamaat, añárar bazu fáñt gorí façi aró kúli aró tarare agottún hámla gorí de félaiye. Tarare añárar zin hór asé, ín agottún tarare diba de. Tarare pet pet borai aró agottún tarare añárattún zin háiddo accíl, ín tarare hábai bade, ó musolman ókkol jamaat. Tarare hábai bade, ó musolman gairot, musolman ókkol jamaat. Tarare hábai bade, tarattún hotá fusár gorí de, tara hotár juab di no fare de. Ó musolman ókkol jamaat, ar hotá hoibar sáñte sáñte tarare dunu sókor faníttú, dunu sókor faní eri di aró ek maiyafuaye karguzari de, ó huzur, ó mujahid party ókkol, ó Arkanor añárar musolman bái ókkol. Añára aijja 40 din foijjonto military loi giyé de. Añára 40 din foijjonto military ekzon bade ekzon. Añára 10 maiyafuaré ek górot accíle, ekzonottu óile ar zone goríto, ar zonottu ar zone goríto. Ó musolman ókkol jamaat, zettót mazé eén hoiyaré karguzari der. Ó musolman ókkol jamaat, sókor faní félai diya cúru gorí diyar. Ó Allahu Akbar. Ín onor zominor mazé, Arkanor zominor mazé, onor boinain de, onor zir boinain de, nizor roktoré dhaille de. Añárattún ín hoçé forai giyé niki, añárattún itihas monot forai giyé niki? Aijja Arkanor zomin hoilé añára kiyá dui hát fissá táki, 20 hát fissá táki? Arkanor zomin hoilé añárattú kiyá? Arkanor Rosul sallallahu alaihi wasallam zeéñtte Mokka sári ar Modinar mazé zargói, Modinar Mokkar sári ar firi firi ader. Abu Bokor hoódde, "Muhammod, tuáñttú ki gorí hana forer? Mokkar sári ar Allar nobí tuáñre order goijjé de, kintu zaibolla tuáñttú ki gorí sári ar handor?" Muhammad Rosul sallallahu alaihi wasallame Abu Bokor hotá fúni aró handa cúru gorí diye, aró handa. Ó Abu Bokor, yián ken mor woton hoi faron de? Ziyánor mazé mor maye more zonom diye, ziyánor mazé mui foida óiyom, ziyánor mazé mui cóñçor tulate dhoór óiyom. Ó Abu Bokor, aijja mui yián fiddi ar zobor goi de, mottú dec yiánolla fet no foribo de. Ó musolman ókkol, jamaat, gairot ókkol, Arkanor zominor mazé onor zir fuare rep goijjé de, onottú monot nai né? Arkanor zominor mazé 40 mat 12, 10 maiyafuainore bóle zulum goitto hondilla fúno. Ekzon bóle zaito goi, ar ekzon aito, ekzon zaito goi, ar ekzon aito, ekzon zaito goi. 12 zon bóle accílen, toi tarare rep gorar mazé duwa maiyafuare cóhid gorí félaiye. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ó musolman ókkol jamaat, sók dehá, sók dehá dhairek, ó musolman ókkol jamaat, maiyafuain ín óito de, añára ar bordac gorí no faittam de, bordac gorí no faittam de. Ar dinor mazé hoto hána dito. E hoto gas fas fitai aró fata wagaira fizai aró añárare hoto hána dito. Hána iín hái aró añára lamba ói aró fori tákitam. Zattú zeén mone hoó añárar gaar mazé hoór rakíto no dito. Zattú zetún mone hoó nicá hái aró, zattú zeén mone hoó eén zulum gorá cúru gorí dito. Allahu Akbar. Etún mazé ó musolman ókkol jamaat, zattú zeén mone hoó eén rep gorá cúru gorí dito. Ó musolman ókkol jamaat, maiyafuain ínottú fusár gorí de. Ó boinain, tuáñra ítarar kobzattún tuáñra keén gorí aái faijjó de, añárar ekka kúli ar boyan goró na. Duniyar mazé maiyafuain de karguzari de. Ó ar mujahid ókkol, ó musolman báiyain ókkol, ítara ekzonor gún ekzone nicá hái aró ekzone ikká fori zagói, ekzone ikká fori giyé goi. Beggín zettót mazé nicá hái aró zar zar biranor mazé tete fori giyé goi. Ar ítarar kobzattún uçí aró aái giyé goi. Beggín ettefak ói aró zar zar ítara zettót mazé nicá hái aró ikká de ikká dhular mazé táki giyé goi. Ar beggín zute gorí andar roi mottor ar zute gorí uçí aró aái giyé goi. Ar moribottalla tañça cúru gorí aró eddur foijjonto aró foóñici giyé de, subhanallah. Ar lot faide ottót mazé duwa maiyafua biyos. Rastó maiyafuattún corom zagan gúribar de ettór hoór accíl, musolman ókkol cómot. Duwá maiyafua biyostor accíl, dinwar corom zagar mazé dhoóñr dhoóñr dhuri fata, gas fata hodún accíl, ín diyaré rakíl de, ó musolman ókkol cómot. Ó Arkanor musolman, onorattú itihas ín fora giyé né ki? Aijja Arkanor zominolla uggwá fua tockilot mari dito óite gile, uggwá fua Arkanor zominolla dito óite gile, añára ki dur dure rakí, ó musolman ókkol cómot? Añárattún yián añárar dec honikka loi no dibo. Añárar dec añárattún lowa foribo. Añárar boinore rep goijjé de dec yián añárattún lowa foribo. Añárar gura gura masum bacca ókkolore añárar montún sendit tuli aró tukura tukura goijjé de, yiánor bodola añárattún lowa foribo. Foribo ki no foribo de? Ó musolman ókkol cómot, sahabaye keram ókkolor zomanar mazé, ó musolman, Rosul sallallahu alaihi wasallamor zomanar mazé, Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu notun notun iman ani bade, Rosul sallallahu alaihi wasallamore hoódde, ó Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam, kolima ki sotto? Añára kolima ziba foijjí, iba ki sotto? Hoódde sotto, iba sóiyi kolima. Allah ki sotto? Allah e sotto. Ó Muhammod sallallahu alaihi wasallam, tuñí ki hók nobi né? Hoódde añí hók nobi. Ó musolman ókkol cómot, añí hók nobi. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, Allah ziba asé iba hók. Ó musolman ókkol cómot, Rosul ziba asé iba hók, añára ziba kolima foijjí iba hók. Zettót mazé Umar rodiyallahu taala anhure notun notun iman ani bade yián zettót mazé fúnai de félaiye, yala bóle sóinno hom. 10-12 zon sóinno asé de muthé, ó musolman ókkol cómot. Allar nobire zaran, Allar nobittún onumoti mager de Hozrot Umar rodiyallahu taala anhuye. Ó Muhammod sallallahu alaihi wasallam, Allah e dóri sóiyi ódde óite gile, tuñí ó dóri hók nobi ódde óite gile, kolima ziba foijjí iba dóri hók kolima ódde óite gile, añárattú ar luke luke dawot ditam kiyólla, añára aij foijjonto luke luke dawot kiyólla diyum de? Ó Allah dóri añárare order goijjé de óite gile, añára Mokkar goli goli zai aró Modinar goli goli zai aró añára fokacce bábe dawot diya cúru gorí diyum. Etún mazé Hozrote Muhammod sallallahu alaihi wasallame Hozrote Umar hoódde, Umar, aijjó añára sóinno hom, aijjó añára sóinno hom, añárattú aijjó sóro samana beci hom. Añárattún agottún luke luke aró dawot diya cúru gora foribo. Añárar maa boinore izzot dóri rokká gora foredde óite gile, duniyar mazé Islam dóri félai foredde óite gile, ó Umar, añárattún asta asta agottún dawot diya, dawot di di aró sóinno bari fela foribo. Etún mazé Umar rodiyallahu taala anhu beci gorom accíl. Ummot Muhammod sallallahu alaihi wasallamore hoódde, ó Muhammod, tuñí ki more onumoti do na, onumoti do na, more 10-12 manúic do na. Etún mazé Rosul sallallahu alaihi wasallame ar Umar request ói no fari aró 10-12 manúic Umar rodiyallahu taala anhur fisale diye, subhanallah. Etún mazé ó musolman ókkol cómot, notun notun iman ani bade, ó musolman ókkol cómot, musolmanor feçor mazé no ói bade, begairot no boni aró Hozrote Umar rodiyallahu taala anhu dhai duwa bani bade, 12 zon, 11 zon manúic accíl. Ek dhaiyor mazé, dhai duwa bainne, ek dhaiyor mazé Hozrote Umar rodiyallahu taala anhu komandar bainne, ar ek dhaiyor mazé ar uggwá sahabare komandar banai diye. Dui dhai dui golittún goli aró Mokkar goli goli zeçé kolima hoi aró nam fúni no faitto, zeçé Muhammod hoi aró nam fúni no faitto, musolman ókkol cómot, zeçé Muhammod hoi aró kolima hoi aró bizar accíl de zagar mazé zai aró Hozrote Umar rodiyallahu taala anhu e zai aró Mokkar goli goli zai aró dawot diya cúru gorí diye, misil diya cúru gorí diye, takbir diya cúru goijjé. Ken? من أراد أن تثكل أمه، يا جمع ولده، أن ترمل زوجته. Honnúa asó, Mokkar kafer, Mokkar baci ókkol, Mokkar elaka baci ókkol, honnúa asó? من أراد أن تثكل أمه.